ingingo zifashwe n'umugwi aha bari ngaha vyerekeye niho bakwiye kudutega amatwi gusumba. Ingingo ya mbere, Nzirorera Alexis arahebujwe kw'iparasera yarondera kuri komine Gashikanwa ya kera iri mu gacimbiri Kigabiro, umutumba Gashikanwa, zone Gashikanwa, komine Tangara. Ingingo ya kabiri, parasera yari mu matati iguma yegukiye komine Tangara. Ingingo ya gatatu, ingingo ifuse ingingo zose zari zimaze gufatwa kuri aya matati. Ingingo ya kane, iyi ngingo ni ntabanduka, ishigwa mu ngiro igisohoka kandi ntiyungururizwa mu masentare hisunzwe ingingo ya 14 na 15 zibwirizwa nomero 1 agakwego 11 ryo kuwa 28 Rusama 2024 rigenga umugwi severe. Ingingo ya gatanu, iyi ngingo ishigwa mu ngiro n'umugwi severe. Umugwi severe ufashe ingingo zikurikira, aha niho mwongurikira tugira nzore ingingo. Ingingo ya mbere, Nzirorera Alexis arahebujwe kw'itongo yarondera kuri Bayizere Karori. Ingingo ya kabiri, itongo Bayizere Karori yaguze na Sinankwa Piyo rikomoka mu matongo yatanzwe na komine. Ingingo ya gatatu, Bayizere Karori arubahirijwe kw'itongo yaguze na Sinankwa Piyo. Ingingo ya kane, ingingo zose n'imanza zabaye imbere y'iyi ngingo zirafuswe. Ingingo ya gatanu, iyi ngingo ni ntabanduka, ishigwa mu ngiro igisohoka kandi ntiyungururizwa mu masentare hisunzwe ingingo ya 14 na 15 zibwirizwa nomero 1 agakwego 11 ryo kuwa 28 Rusama umwaka wa 2024 rigenga umugwi severe. Ingingo ya gatandatu, umugwi severe ni ujejwe gushira mu ngiro izi ngingo. Ingingo yose mejeje gusoma yafashwe kw'igenekerezo rya 22 ukwezi kwa mbere 2026 n'inama y'abakomiseri bose. Kubera izo mvo zose, ingingo zafashwe n'umugwi nizi. Ingingo ya mbere, itongo Ntiganzwa Deo yaguze na Bucumi Isidore rikomoka amatongo yatanzwe na komine. Ingingo ya kabiri, Nzirorera Alexis arahebujwe kw'itongo yarondera kuri Ntiganzwa Deo. Ingingo ya gatatu, Ntiganzwa Deo arakomerewe pase yarondera kuri Nzirorera Alexis. Ingingo ya kane, ingingo zose n'imanza zabaye imbere y'ingingo zirafuswe. Ingingo ya gatanu, iyi ngingo ni ntabanduka kandi ishishigwa mu ngiro igisohoka. Umugwi severe ni ujejwe kubishira mu ngiro.